Narekko meloko yaddampengeng dosa-dosamu nenni patanre derajatmu, yang pertama isbaghul wudu'i alal makari. Sibole-bolemu passukku jennemu walaupun dalam keadaan susah, ya. Walaupun dalam keadaan sibuk, namo mareppaki, namo masussaki, namo matekkoki, usahakangi narekko majjenneki tuli passukku batena majjenne. Usahakan tuli majjenneki nenni passukku bateta majjenne, maka itu akan menggugurkan dosa-dosa kita dan mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, naseng Nabitta, wa kasratul khuta ilal masjid. Ipamegai jokka-jokka ajeta lo masigi. Ya. Karena pada ipahatu man raha ilal masjid, ya. Nigi-nigi jokka lo masigi, maka setiap dia melangkahkan kakinya, maka icatat seddi appalang, nennia ihapusi seddi dosana. Zahiban wa raji'an, baik ri wettunna jokka, makkotopa ri wettunna lisu. Jadi, namakkeda wettutta imba jokka nacate malaikae appalatta, dosata maddanna. Nekia namo matu lisuki, nacata manatto sampai bolata. Jadi kita bisa bayangkan rata-rata yang ikut salat jamaah ini mabela mana boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri, yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Salah satu ada-ada kaminang napuji Puang Allah Ta'ala, iyanaritu alhamdulillah. Pada to adanna Nabitta, makkedana ahabbul kalam ilallah arba. Ada-ada kaminang napuji Puang Allah Ta'ala engka appa. Yang pertama, subhanallah. Yang kedua, alhamdulillah. Yang ketiga, wala ilaha illallah. Dan yang keempat adalah Allahu Akbar. Artinya, kalau kita ingin dicintai oleh Allah, narekko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, ipamigi baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Dan salah satu janji Allah dalam Al-Quran, "La in syakartum la azidannakum." Narekko engka kusukkuruki pappenyamekku, maka napastika Puang Allah Ta'ala natambaiyakki pappenyamanna lurianta. Salawat dan pappassalama massari ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkae simata parentaiyakki untuk maggurui yarega tuntui paddisseng agamae. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslimah. Iro mattuntu paddisseng agama, khususnya paddisseng agama, wajib hukumnya. Tungka-tungka sallang orowane, nennia sallang makkunrai. Bahkan dalam salah satu hadis Nabi, beliau mengatakan, "Iza atani yauman walam azdadu ilman liyuqarribu ilallah, fala burika li fi zalikal yaum." Narekko napoleka sewwa esso, na de natattamba paddissengekku ri lalenna iyaro essoe untuk pacaweri aleku ri Puang Allah Ta'ala, fala burika li fi zalikal yaum. Maka nangge Nabitta, de namabbarakka iyaro essoe ri sesena. Inaro parellunna tauwe simata magguru, simata mabbaca, nennia simata marengkalinga, terutama ri tujunna paddissenganna agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat jamaah salat maghrib rahimakumullah. Wettunna Nabitta ipammiraja, ipacellengi tama neraka, nennia ipacellengi tama suruga. Wettunna Nabitta ipacelleng tama suruga, nengkalinga Nabitta oni-oni sandalana Bilal jokka-jokka laleng suruga. Padahal Bilal pada saat itu masih hidup. Dan Nabi tahu sekali, makkedie jokka-jokkana Bilal. Ya. Karena Bilal itu nappai dennari, ya, nasalaini bolana nalao masigi narekko subui untuk mattuda. Nappa mabbarri masigi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Nabi tahu betul sekali. Makkeda ini langkah kakinya Bilal, bunyi-bunyi sandalnya Bilal. Sehingga wettunna Nabitta lisu pole mammiraja, langsung, ya, napodang Bilal, makkeda, "Ya Bilal, wahai Bilal, haddatsani bi arjin amalin amiltahu fil Islam, hatta nasmu da'fana alaika baina yadayya fil jannah." Pakarebayangnga amala agaro maladde muperhatikan selama tamaku sallang, sehingga uengkalinga oni-oni sandalamu jokka laleng suruga. Jaji ero Nabitta makkutana, makkeda, amala aga maladde muperhatikan. Ya. Sehingga nasmu da'fana alaika fil jannah. Uengkalinga oni-oni sandala laleng suruga. Matti Bilal, makkeda, "Ya Rasulullah, ma amiltu arja amalan." Ya. Fil Islam, de gaga maladde amala uperhatikan selama tama sallang, sangadinna dua sewa-sewa. Yang pertama, ma asani hadasun qattun tawaddatu indah. Setia rusa jenneku, upakabaru si pemang, majjenne si kapemang. Iyana amalanna Bilal. De nengka napalabai rusa jenne nametta. Ma asani hadasun qattun tawaddatu indah. Setia rusa jennena majjennesi. Setia rusa jennena majjennesi. Iyami yang dikenal dengan istilah jenne talluka. Ya, biasa engkalinga makkeda sumpajang tappattu, jenne talluka. Sehingga sumpajang tappattu, tania balla sumpajang maringarrang. Ya, aqimis salata li zikri. Ya, naikia namo rimunri purana massumpajang, simata napiara ri paringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Pada to parentana Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Fa iza qadaitumus shalah, fazkurullah." Narekko purako massumpajang, Maringarra ko sero Puang Allah Ta'ala. Qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim. Beri wettumu tudang-tudang, beri wettumu totto-totto, makkotoparo ri wettumu leu-leu. Ya. Bettuanna aja bawang laleng sumpajang to maringarra ri Puang Allah Ta'ala. Nekia pakkalawanganna sumpajangnge ipiara tiro paringarrangnge. Maka ina yaseng sumpajang tappattu jenne talluka. Narekko simata ipiara toi jenne. Yang kedua, amalanna Bilal makkeda, "Wa ra'aitu anna lillahi alayya rak'ataini." Ya. Dan saya setiap selesai berwudu, majjenne sika. Ya. Massumpajang sika dua rakaat. Ya. Ini setiap pura majjenne Bilal, dia melaksanakan salat sunat dua rakaat yang diistilahkan dengan salat wudu. Ya. Ya, makanja to tu narekko sekali-kali puraki majjenne, sumpajang jenneki dua rakaat, salli sunnatal wudu'i rak'ataini lillahi ta'ala. Kettong sumpajang sunna jenne dua rakaat nasaba Puang Allah Ta'ala. Iyana amalanna Bilal dua. Parellu pada yaccinrolai. Ya. Sebagai sunnah juga akkacurang pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko tuli ipiarai jenneta. Ya. Nasaba sitonganna narekko majjenneki tu ipaccingi aleta. Ya. Itu jenne de pappepaccing pole dosa-dosata. Sehingga narampe Nabitta makkede, "Ma min muslim, ya, man tawadda, fa ahsanal wudu'a." Ya. Narekko engka to majjenne, ninappa napakanjaki batena majjenne, kharajat khatayahu min jasadihi. Maka massunangngi dosa-dosana pole ri watakkalena, ya, hatta yakhruju min tahti asfarihi. Gangka sunanni ro dosana nola yawana kanukunna. Bayangkan, Pak. Onro kanjana rekko majjenneki. Min tahti asfarihi, sampai-sampai di bawah kuku kita itu keluar dosa-dosa kita. Ini tu sanarampe Nabitta makkede, "Iza ghasala wajha." Rekko engka to majjenne, nabissai rupanna. Kharajat kulla khati'atin nazara ilaiha ma'al ma' aw ma'a qatri akhiril ma'. Narekko engka to majjenne nabissai rupanna, maka massunangngi dosa-dosa engkae pura napegau rupanna, sitittirang wae jennena, atau sitittirang air terakhir dari bekas wudunya. Iyanatu saba namakruhkangngi panritata, termasuk makarro itu narekko ilullu iyaro bekas jennede. Ya. Puraki majjenne, ilapgi, isekagi, atau kita lap, ya, pakai handuk kah, atau pakai sarung kah, atau pakai apa saja itu dilarang itu. Ya, artinya makruh. Nakurangi appalanna jenneta. Ya, termasuk narekko mattengngakki majjenne atau mabbicara, itu juga makruh, ya. Termasuk, ya, narekko itambai bekke appa, ya, itu juga makruh. Ya. Nasaba sunnah itu salasan salasa, tiga kali tiga kali. Narekko engka paggana bekke appa, narekko nabissai watakkalena, itu juga termasuk makruh. Ya. Ya. Termasuk narekko ipaddioloi abione atau itu juga termasuk makruh. Ya, karena sunnahnya itu taqdimul yumna alal yusra, musti paddioloi atau nappa abioe. Namo kidalki, namo kabio-bioki, ya. Musti dibiasakan itu memulai dari kanan, karena itu sunnah. Ya. Jadi narekko engka tu biasai abiona nappa ataunna, itu makruh hukumnya. Bettuanna nakurangi appalang. Ya. Aga sabana nalarangi ilullu iyaro bekas wudue, Pajenne ri watakkaleta. Ya. Karena itu adalah gambaran dosa-dosa yang keluar dari tubuh kita. Ya. Narekko bissai limatta, maka sininna dosa engkae pura napegau dua limatta, massunang ma'al ma' aw ma qatri akhir ma', sitittiro jenneta. Ya. Ibissai ajeta, maka massunang dosa engkae pura napegau ajeta, sitittirang wajenne. Jadi, narekko meloki tuli mapaccing, ipabbiasa majjenne. Ya, kalau kita biasakan berwudu itu, maka kita senantiasa bersih dari dosa-dosa. Termasuk itu majjenne ini, itu jalan untuk mendapatkan derajat yang tinggi di sisi Allah. Ya. Sebab engka napodangngi Nabitta yolona sahabat. Makkeda, "Ala adullukum," meloka ujirroang, ya. "Ma yamhullahu bihil khataya." Amala engkae wedding lulli dosamu, wa yarfa'u bihid darajat, nennia patanrei derajat. Qalu bala, pada mate sahabat makkeda meloki e surona Puangnge. Aga naseng Nabitta, narekko meloko yaddampangeng dosa-dosamu nennia patanrei derajatmu, yang pertama isbagul wudu'i alal makari. Sibole-bolemu passukku jennemu walaupun dalam keadaan susah, ya. Walaupun dalam keadaan sibuk, namo mareppaki, namo masussaki, namo matekkoki, usahakangi narekko majjenneki tuli passukku batena majjenne. Usahakan tuli majjenneki nennia passukku bateta majjenne, maka itu akan menggugurkan dosa-dosa kita dan mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, naseng Nabitta, wa kasratul khuta ilal masjid. Ipamegai jokka-jokka ajeta lao masigie. Ya. Karena pada ipahang tu, man raha ilal masjid, ya. Nigi-nigi jokka lao masigie, maka setiap dia melangkahkan kakinya, maka icatat seddi appalang, nennia ihapusi seddi dosana. Zahiban wa raji'an, baik ri wettunna jokka, makkotopa ri wettunna lisu. Jadi, na makkeda wettutta imba jokka nacate malaikae appalatta, dosata maddanna. Nekia namo matu lisuki, nacata manatto sampai bolata. Jadi kita bisa bayangkan rata-rata yang ikut salat jamaah ini mabela mana bolena. Jadi narekko irekeng iyaro bate kajeta pole bolata sampai di sini, misalnya 1000 langkah baru sampai di sini, berarti baru langkah kaki kita saya ke masjid itu sudah 1000 pahala. 1000 juga dosa kita diampuni. Allisu siki matu berarti 1000 to dosa yaddampeng, 1000 to appala. Berarti pulang pergi itu 2000 pahala kita dapatkan dan 2000 dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saya yakin dan percaya de na 2000 langkah kaki. Ya. De na 2000, Pak. Bahkan mungkin di antara kita, kalau dihitung langkah kakinya dari rumahnya itu mungkin ada sampai 5000. Bahkan ada mungkin sampai 10.000 kalau kita hitung. Ya, karena ada yang jauh dari sini, Pak. Termasuk ya pole Kalanga. Makanya Nabi katakan, "Inna a'zaman nasi ajran fis salati ab'aduhum ilaiha mamsya." Sesungguhnya yang paling banyak pahala yang ia dapatkan dalam salat adalah orang yang paling jauh berjalan ke masjid. Iyanaro to kaminang mega appalana naseng Nabitta. Makanya tu salah satu golongan yang mendapatkan nanti naungan di hari kiamat, sab'atu yuzilluhumullahu yaumal qiyamah la zilla illa zillu. Pitu golongan lolongeng cino-cinongeng. Ri esso de'e gaga cino-cinongeng saliwenna cino-cinongenna Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar, salah satu di antaranya wa rajulun mu'alliqun qalbuhu bil masjid. To taggattungi atinna ri masigie. Yasengnge taggattung atinna ri masigie, iyapa namanyawang-nyawana, iyapa namakessing pappeneddinna narekko ko masigi massumpajang. Iyapa nasukku nasadding sumpajanna narekko ri masigi mabbere jama. Itu namanya mu'alliqun Qalbuhu bil masjid. Taggattung atinna ri masigi. Sehingga pulang balik ke masjid untuk salat jamaah. Ya. Ena tu saba narampe Nabitta makkeda, "Iza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid, fashhadu lahu bil iman." Kalau engkau melihat seseorang pulang balik ke masjid untuk salat jamaah, maka saksikanlah bahwa orang itu orang beriman. Sehingga biasa narampe panritata makkeda, "Narekko meloko sappa to matappa, lako masigi." Ya, to matappa mana okko tu. Ya. Sama tidak mungkin lo masigi. Dan saya yakin dan percaya rata-rata anggota tasbih ini rata-rata jauh, ya, apabila mana kasi bolana. Ya. Mega kesibukanna, ya. Mega jama-jamanna. Pada matekko pole, ya, jama-jamanna, tapi nasaba kecintaan kepada salat jamaah, nasalai maneng. Nato pada lo sipulung untuk mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kita termasuk di antaranya warajulun mu'alliqun bil masjid, taggattung atinna ri masigi, sehingga kita nanti menjadi salah satu golongan yang mendapatkan naungan di hari kiamat. Yang ketiga, naseng Nabitta, "Wantisarus salah ba'da salah." Makkedai Nabitta, narekko meloko yaddampengeng dosa-dosamu dan yakka derajatmu, "Wantisarus salah ba'da salah." Mattaja wettu sumpajang ri munri purana to massumpajang. Idi mana de? Puraki massumpajang magaribi, tudassiki cinampa mengkalinga ceramah, itaja toi wettu isyae. Maka selama kita duduk di masjid, maka selama itu pula dosa-dosa kita berguguran. Sehingga pede metta tau tudang, pede mega to dosata naddampengeng Puang Allah Ta'ala. Iyaro kanja, narekko mattaja sumpajang. Makanya Nabi katakan, "Fasalikumur riba." Itulah orang-orang yang berjaga-jaga di jalan Allah. Termasuk di mana? Ya, jadi narekko irekeng appalatta, de nusserrekeng iganna. Kita tidak tahu berapa banyak pahala yang kita dapatkan di tempat ini. Ya. Itulah fadilah narekko ipiara jenne, menggugurkan dosa-dosa, mengangkat derajat kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka makkedai Nabitta, "Innakum yud'auna yaumal qiyamati ghurran muhajjilina min asaril wudu." Ya. Sesungguhnya kalian akan dipanggil nanti di hari kiamat. Ya. Dalam keadaan putih cemerlang wajahnya. Karena apa? Nasaba bekas dari air wudunya. Sehingga Nabitta wettunna kutanai, maka, "Ya Rasulullah, aga nakko mutanrai makkeda iyaro umma? Aga carana, ya? Aga tanrana makkeda iyaro umma watu ri esso ri munri, nasaba liwe teganna umma." Apa ummana Nabitta, Nabi Adam alaihissalam. Ya. Antara Nabitta na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam 124.000 nabi. 313 suro. Engka maneng ummana. Aga nakko mutanrai makkeda iyaro ummamu, ya surona Puang? Makkeda Nabitta, pole ri bekas air wudunya. Nasaba maccahaya maneng matu ummaku, nasaba bekas air wudu yang selalu ia lakukan pada waktu hidup di dunia. Jadi, pede marepe to majjenne, pede maccahaya to tappae. Ya. Pede marepe to majjenne, pede putih cemerlang nanti wajah kita nanti di hari kiamat. Itu tandanya. Ya. Inamo tu aga nakko bolonna tauwe. Narekko tuli majjenne mui, pasti ada cahayanya itu mukanya. Pasti bercahaya itu. Ya. Tapi namo aga nakko putena tauwe, narekko de nabiasa nakenna wai jenne, makalalle to tu tappana, mapute makalalle to terita di. Ya. Nasaba memang ada keberkahan kalau kita senantiasa berwudu. Ada tanda-tanda min asari wudu, baik di dunia, makkotoparo matu ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bahkan salah satu amalan, ya, yang mampu membuka delapan pintu surga sekaligus. Ya. Narekko ipakanjaki bateta majjenne, nappaki marello doang ri munri purata majjenne. Nasaba engka tu tellu amalang wedding bukke pintunna, arua pintunna suruga. Ya. Yang pertama, to maraja sukkuru ello ri Puang Allah Ta'ala. Narekko engka to tuli sukkuru, simata napada makkeda alhamdulillah, setiap lolongeng pappenyameng, ya. Setiap narasakan nanikmati pappenyamanna Puang Allah Ta'ala simata nafalisu makkeda alhamdulillah. Pole maneng Puang Allah Ta'ala. Aga naseng panritata, alhamdulillah samaniyatu ahrufin. Ternyata ero kata alhamdulillah, kalimat alhamdulillah, arua hurufuna. Aga hikmana? Makanya rekko engka tau simata puade alhamdulillah, simata sukkuri wettunna tu, maka akan dibukakan nanti delapan pintu surga. Makanya Nabi biasa berdoa, "Allahumma ja'alni syakura." Ya Allah, jadikanlah saya hambamu yang senantiasa bersyukur apapun keadaannya. Ya. Cedde togi, mega togi. Simata nasukkuruki pappenyamanna Puang. Yang kedua, amalan yang mampu membuka delapan pintu surga, ketaatanna makkunrai lo ri lakkainna. Ini khusus perempuan, ya. Makkeda Nabitta, "Iza sallatil mar'ati khamsaha." Narekko engka makkunrai massumpajang lima wattu. Namo de na massumpajang sunnah. Apalagi narekko massumpajang sunnah to. Wa samat sahraha, mappuasa narekko ramalengngi. Apalagi narekko mappuasa sunnah toni. Wa ata'at zaujaha, maladda nataati lakkenna, maladda naturuki, hafizat farjaha, nennia najagai kehormatanna lakkenna, nennia kehormatanna alena, futihat samaniyatu abwabal jannah, maka ibukkakeng matu arua pintunna suruga. Tadkhuluha ayyuha syi'ti. Isuro mappile pintu suruga kenro melo nrittang. Onro kanja. Iya tu sitonganna idi makkunrai liwa lomo tettama suruga. Ya, apa misyarana? Nawaddi bukka rua pintunna suruga. Tapi magi rupa wettunna Nabitta mammiraja, naipacelle tama neraka, ternyata liwe eganna ise'na neraka pole okko makkunrai. Iyanatu saba Nabitta wettunna lisu pole mammiraja, engka naruntu makkunrai sipulung, langsung Nabitta napodang, makkeda, "Ya nisa, e sininna makkunrai, tasaddaqunna, pada massidakka tu bonna." Aga saba'na nanjurkan Nabitta massidakka, nasaba as-sadaqatu sitrun minan nar. Iyaro passidakkae mancaji pallai pole api neraka paccallanna Puang Allah. Aga saba'na makkeda Nabitta, "Tasaddaqunna, pada massidakka ko tu manna, nasaba raitukunna kasiran minan nar." Nasaba liwa eganna ri pallawangammu wettukku ipacelle tama neraka, liwa eganna ise'na neraka pole okko makkunrai. De namoni ro mega, yang penting tanedi. Nasaba magampa sitonganna makkunrai narekko melo tama suruga. Iyaro denre appa syara'na najaga. Terutama wa ata'at zaujah, maladda nataati lakkenna. Gangkanna engka makkunrai makkutana, makkeda, "Ya Rasulullah, aga saba'na namega makkunrai tama suruga, tama neraka?" Makkeda Nabitta, "Takfurul asir." Mega massakkarangngi pappedecenna lakkenna. Yang kedua, wa taksurul la'na. Napuji melakna. Napuji mencaci maki. Ya. Napuji menghujat. Napuji menggibah. Ya. Gimana parellu jaga? Ya. Jadi dua maladda, naseng Nabitta. Nassabari namega tama makkunrai tama neraka. Yang ketiga, amala wedding bukkai pintunna suruga wedding mani pegawai. Iyanaritu ipakanjaki bateta majjenne. Nappa marello doang tungka-tungka purata majjenne. Makkeda Nabitta, "Man tawadda fahsanal wudu'a." Nigi-nigi majjenne. Inappa napakanjaki batena majjenne. Ya. Summa rafa basarahu ilas sama. Inappa napacenga pakkitanna menre langi. Jadi kita hadapkan penglihatan kita ke langit. Ya. Maccing menreki. Summa yaqul, ninappa marello doa. Makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh." Dalam hadis yang diriwayatkan Imam Muslim, hanya sampai di situ saja. Ya. Boleh juga. Sama kalau kita sudah salat, sudah mandi wajib, mandi junub, igangkanna itu parello doanna. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Namun dalam hadis yang diriwayatkan oleh At-Tirmizi dan keduanya hadis sahih, engka tambahan, rimunri purana puada makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, Allahumma ja'alni minat tawwabin, wa ja'alni minal mutatahhirin." Dalam hadis Tirmizi sampai sekian juga. Ya. Cuma ada juga tambahan lagi, "Waj'alni min ibadikas shalihin." Saya berusaha mencari dalam hadis, mungkin karena kekurangan saya, saya tidak dapatkan itu. Tapi ini tidak apa-apa juga ditambah. Ya, tapi kalau dalam hadis saja itu hanya, "Allahumma ja'alni minat tawwabin, waj'alni minal mutatahhirin." Tapi kalau mau ditambah, "Waj'alni min ibadikas shalihin," lebih makanja betul, ya. Maka aga naseng Nabitta, "Futihat samaniyatu abwabal jannah." Maka ibukkareng arua pintunna suruga sekaligus. Ya. "Tadkhuluha ayyuha sya." Isuroki matu mappile. Makkeda kenro pintu kenro melo yonroi tama, dipersilakan. Jadi mulai sekarang dibiasakan itu berdoa, Pak. Ya. Karena doa itu adalah ibadah yang sangat mulia. Ya. Ibadah yang sangat mulia. Bahkan najancinna Puang Allah Ta'ala Quran malebbi, "Ud'uni astajib lakum." Ya. Marelloko pasti terima. Ya. Marelloko pasti terima. Bahkan nacacca Puang Allah Ta'ala narekko de ipoji marello doang. Narekko engka tu de napoji marello doang, Allah murka kepadanya. Makanya Nabitta, "Man lam yas'alillah yaghdab alaihi." Barang siapa yang tidak suka berdoa, maka Allah murka kepadanya. Tapi narekko ipoji marello doang, makanya Nabitta, "Iza ra'aitumur rajulu yuksiru minal ilhahi fid du'a, fa'lamu annahu qaribun minallah wasiqun rabbah." Kalau engkau melihat seseorang suka berdoa, suka mengangkat tangannya berdoa, aga naseng Nabitta, "Fa'lamu annahu qaribun," ketahuilah bahwa orang itu dekat dengan Allah, wasiqun rabbah, orang itu bagus keyakinannya kepada Allah. Makanja tappana itu tau, makanja keyakinanna. Nennia to maccawe ritu Puang Allah Ta'ala narekko napoji marello doang. Dan terakhir, salah satu hikmah dalam peristiwa Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 50 sumpajang naterima Nabitta sehari semalam, 50. Kita bisa bayangkan, Pak, sessana tauwe. Kita bisa bayangkan reppana tauwe. Bennengngi jajiro, bekke 50 to massumpajang sesso sewenni. De naganna sitengnga jam massumpajang sita. Maka de gaga jaji jama-jama sangadinna sumpajang baing pegang. Ya. Bayangkan. Nala deceng itegur, iyalengngi sarang ri Nabi Musa alaihissalam, makkeda, "Muhammad, lisuko marellau. De nulle pegau itu umma. Iya lagi ummaku maloppo, mawatang pakkaleanna. Na de nulle pegau, tabbekkeni suro massumpajang. Apalagi umma ubiccumi. Isuro bekke 50 massumpajang, tidak mungkin nulle napegau." Nabitta to makanja, Pak, nengkalinga adanna Nabi Musa. Apa hikmahna? Bettuanna narekko engka gaga melo ipegau, mappetangngaki ri tomatoae. Nasaba tangngana itu tomatoae makanja, Pak. Nabitta bennengngi egona elo napau, bennengngi egoisme Nabitta, ya. Bettuanna melo apa engkalinga adamu Nabi Musa. Naiya pangulunna sininna Nabi, iya pangulunna sininna suroe. Iya. Puang Allah Ta'ala malenga, tidak mungkin alenga Puang Allah Ta'ala narekko de leppego ummaku. Bennengngi makkuro rekki jalan pikiratta. Tapi Nabitta to makanja, Pak. Nengkalinga adanna Nabi Musa. Lisu marellau. Sembilan kali Nabi meminta, bekke asera to ikurangi. Gangkanna lima mani, Pak. Jadi bekke asera itu Nabitta, ikurangi tellima, lisu si, ikurangi si lima, sampai lima kali. Iyaro lagi wettunna lima mani surompa ri Nabi Musa, makkeda lisumpa ku Muhammad. Tapi makkeda Nabitta, narekko lisuka, pasti natarima si Puang Allah Ta'ala. Sa Puang Allah Ta'ala masarro matarima parellau doa. Kapan saya kembali, de natu gaga parenta ku lolonga. Cappuni. Nasaba narekko nakurangi silima, de nagaga. Iya. Apa hikmahna? Itu Puang Allah Ta'ala pede marellau tau pede napuji. Ya. Sisala ini padatta rupa tau, ya. Pertama, relloki, wadde jai nawarekki. Kedua, wadde jai marakka-rakka. Ketiga, wadde jai napaddeka maki. Tapi narekko Puang Allah Ta'ala, pede marellau tau, pede napuji Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mungkin karena waktu, inilah mungkin sekedar uraian yang saya sampaikan. Apa yang betul itu datangnya dari Allah, dan apa yang salah itu datangnya dari diri pribadi saya sebagai manusia biasa. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa wa nastaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wad da'wati wal irsyad. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.